Gambia news and politics. Badon be kon ndro kere sikalamba dila nkoto mala badetla alhaji bajamba bojam burfud alhaji seku maje suare nkoto alhaji usman dabo nkoto ma alhaji dudu lamin baro nkoto jawara sedikan nkoto sankum baro nkoto mamadou baro nkoto mfalli mas nkoto omar keba mas anin koto to malbe ngamenu tofo mamenu tofo nkoto nyolal dasuba badi natale manta lola bake lafta puruka kibaro bonde alfa babulu menketa bankola presidenti menyanta nala ni watin kono December karotili nani nadiata man satellite Gambia di be banko karafalama alala dunyo kan mbaba alhaji Usainu Numukunda Dabo Gambia news and politics. Aketa mbaba e sewo ku bati aketa e famma joning ala tento kono ka Gambia dingo be tentu ka bring koyna fo katon ka bring esewo fo boli banna alfa sewota a kontanta a siso fata sewola ndol be dewunding ko a meta loring a batata a bota banko tamola bari yara fan nying alfa nying ate hakilo bebe Gambia funding kewlu menu be borika moto bala anen Gambia musolu anen Gambia alfalu menu be tama kay singola kabo birikama dolu bota fonyi ka tama singola fokata pipeline alfa nying alla kuwaya nyabo alla kuwaya nyafa ay tawota bankoye ko ananate Gambia jamfala ko asiso fata miralo la baki andu wallahi ate Gambia funding kewlu tula jemoko ate nyina la Gambia musolla alifala banke oto Gambia di woding ning Gambia di ngola muyti be Gambia banko ka wara be Gambia banko e bantala ale jiko men sotaye ni inshallah naliya falin carte kesola fo December karotili nani ate Usainu Numukunda Dabo tambita nyato akate mo ofisa yandila moti abe bulala banko la luwala noma annon abe banko dingolu sewondila wotumalemu Gambia dingolu balon na jumalemu Usainu Daboti wotumalemu Usainu Dabo fanamba itandila Gambia dingolu lako aliyal takele atutantele tama annum be mbafula ko ninga long nga alaji Usainu Sindi Kabiring Gambia news and politics. Gambia la kuole ya wulindi Gambia la kuole ya jertaye ate nyina tala batamu mo bela ate be o moto kono wato menna aka molu menu jube wala mo fondinke wala menu be loro motolu kungulu kan santo menu be loro bungulu kan santo menu ke la silolu kan menu ke bidi bidi musolu kewolu dinningolu alfalu alhaji Usainu Dabo ko a hakilo be nyullel kan nyullel ko ka mira badi Gambian kolo ala baraka badi Gambian kolo ala baraka yalon nkatula men fola Gambia dingole wolemu balang momen pareta ka balang han ala buka o sonde no sonno momen ya lonko siko dunta je jo sirobu ka bonde bari Gambia akoyta Gambia bema kabiring Aliou Momar Njai fayta naki mbe dinni nyumala fola baba Ousene dinni men sika o de nano akoyta bemale ko tonya Gambia majority be UDP le noma
majority be alaji Ousseynou le noma Gambia dun lata walla ilafta ñin koto kono ba bondi la jele ñin haramo doronga kawo damala doma ngamo ya tara gunjur la ke taki benne kino la fa mala be kala nyame e camera taliben dew bare mam futata ma folo minale lafta pour ka ñin kibaro le di Gambia dun la ko kelen drong baba ngela sambalaro futande fanan benna sambalaro futa kile kam nge dani ake alana la kila e mbulobe bankoto mbulobe nkoma dukare inana kana Adama Barrow jabi kotek ila kuol tambi batale pour ite ning Adama Barrow Adama ya fujana ite fana ya fujana ntol ma la fo idingolem ntol dingol bulan ntol kara jabi nge dani wo damal baba ñing koto kono futu ba bulante bulu man la fi ya jabi kotek ni Adama Barrow ko ite Ousseynou Dabo e muneke Gambia ntele ba fulay wala ni ajabe nte am fulem ila makamo tambi batale pour ka Adama jabi ila makamo tambi baba bata kamundal dronko nin kalifo ka taliben no jabi Gambia News and Politics. je nkoto ite jita Muslim High School ibota Nyankara Island High Secondary School itada Muslim High School imam fem pass ya B9 yela subjectol B9 a B series of 9 ila certificate mem form certificate ote imanta kamano Muslim High School kabiri 1988 imanta kama for 2016 sanji jelu itata surka yalla Alaji Modou Moussa Ndiaye inana man som fang ye taro kosa Gambia bankoye kadoko ke Gambia banko kan ka tax jo Gambia inana may pare pour que wura kadoko ke Gambia etela doku folo ila balwo kono wala mo president Adama Barrow ete neon soto no kafa Ousseynou ye muneke no Gambia wolua même fon ya tinna ite Adama Barrow e karanno ta karamudo wolua même fon atinna e jido ta karamudo wolua même fon atinna itano ta hosulina kata drop wafola Germany ye deport nan wolua Alaji Ousseynou tata wolua le karan bira ya karan aman sitwa budude ite aman hosulin kejede Canada aman hosulin keje asaita nan Gambia le anata do ko ke Gambia mansakunda koto ay do ko ke mansakunda ye Attorney General Chambers ay civil service ke ka service ke banko ye ite mu nek biri te jita karam mudo biri ba mamu yete dundi school jita school ibuka fem passi jita ye mu nek what did you do nothing ite naman namo jo Gambia ay ko hani bi fo buka namo jo because president buka tax jo ite man Gambia dingol tentu ye Gambia dingol jayi fote ko ite ko kana gara walle la Adama Barrow koribe kendari kabiri 1988 ite jita karamoto ite mune do ku Gambia je Adama Barrow halila musome ya lonko o wakinta pour kata lo classroom kono ka dinnol karandi ka chokota ka dinnol karandi birita da jube wo bolon kono sinja kili ko silo tanin na ko yatale yela muso fo nyonde karandi rol akamanta o classo man teacher sot Adama man ñunu be fo juna ni ñunu be fo juna tol tete mon bar alale da man se aka man sontale wala na ala dun tan sondo mo kono ko nyaali nyinta bari mbata stelal de Gambia News and Politics. mbata stelal wallahi suma wallahi Adama Barrow ko bota la kuliya mota fale yalong menye ya jamme filindi ngamen safe wala mo nyindi ko ka poison fula min asike no ate fala de barake sufol beti nyala ke kufu ko fol beti nyay bar jaro ko no poison ko wala Gambia News and Politics. walantina say be men ke kay buka long poison fula wala dunde jato ko no poison fula ñun poisonol be dan jarostale
ñim posinol be ñanta faro kala la bari me fano e niyo fasata kuto niyo lo bel ba ni amoy kuto ba falo ka ba te fale ma fay kale rolo kono tul fajiro be dame ni a fay o kono aka mole instantly ale kale konde posinolam fa bakar tombon jata posinolam Sidin Jai posinolam Dusano posinolam wallahi billahi tallahi azim wahidul kahar mantra cahanola Fabakar fela APRC tay touch anin Sidin Jai Dusano fele ye UDP fara anin alkal konte fela UDP fara anin Dusano nyolo ila poisin mesen wol nta wol tolu fala nga poisin balle foy poisin balu men yalon ko ite adama ye kunu B55 fo volume 55 lam fo volume 5 lam ko tamalo yenyim poisin fulo be la kunu anu nyim poisin fulo be a be dangerous ta Gambia yenne wol be Gambia di be nyantalo nako wol man nyanna tarla dulato Gambia hadama di men sonno mo babalo bala nyanta tarla dame mba dalilo be folale badi Gambia ko ndanga fale nen ko ndolmu Ousseynou Dabo dingol lelti ni fa tay man kuno ba ni fa la korda teta o mula dinkuru yalati ndol man ke dinkurundi baba te jabi la koteke na bota bila insha Allah abota kunun ko la baba te jabi la koteke hanne mun fay ntolle be jabi la adama nyona to fiolam ni en sio bondi sio to be ngunu malal isi atandele dan ko tolo muti baren sio ni abondi sio to by force ibe ngunu mala by force dia ko ya so iten tol fa jabi la itara sirin Gambia ko non tol me jabi imo bar ko fa so to fa je adama baro ite man ku kata ite man kuno fay hani kolongo famu kolongoti julo kabula kolongo men ko ne ka saba inana ma sing man kaman kunda ila baluwo be kono fereng ila baluwo be kono inana man kolongo famu si wuluta dame volante na birita je man kanye to ka kate fay be ko so mo ima wol na fa fen ngon nol man jimaran ko le ko mo moy ron Gambia News and Politics. Lafita pour follow ngatenturo ni jayro di Gambia dingol la menu tata mabe Bamba Mass Fans Club la kora tulungoto kuno ngal tentu ngal jay menu manta je fanan mal mutakula na mira loto mul be bataren ne kato montoro wati tang anim fula momeyo ka singo kan batabe kering niko mari ko lungu fon inyanta tara kola tulungola wakilo dorona si wakeno bari UDP ngol mba falale alina janso dinna because nga ke fundraising ne kam nga momo ke petrono te nibe UDP surtout UDP executive nalma la fal ni nga sey nyola alina janso ki almanta je mal mutakula mennu manta bari momo manta nibe UDP executive alina janso ki hanni mantara UDP executive alina janso ki ni wonde ne mbama mas be problème soto because meta announce la le meta fola le nal mantano je nga fam nga understand ko tonya hadama dingo e kardo muy fongolti kardo mu mollelti wo be nsonta bela bare na janso way futan na executive ma Bamba Mass Fans Club mbe nyini kalale momo man na janso dinna dukara la fonye momo nalia safe aman janso ke ala fonye sayim fanam ben na mol ni na njawlu bondi ka nyotol de hako sayin kay nemal masita kamata dinutula mbakela walti de Gambia News and Politics. yo bari badingolo
pour ka tariyato fenke doron bile mu lamen silla la dinkulliyoti kuna man flight sotono bar biya be futala Gambia insha Allah lamen silla bronze bile mala dinkulliyoti yal be buñato kumandi je du kare akana fo moko badin Gambian ko la alfero be kata aliyema be alhamdulillah momo tata je itani misala yoni mboto ko badi ngulu nata doron pour ka itanda la ko alhaji Usainu atata sate taw woro wula anin woro wula fo taw woro wula nin say adunda nyimbe kanne ay nyimbe la bunda konkonne ay nyimbe salamle atambita sate wili killing sate muang anim fulala ay nyimbe salamle a bulo wulende nyimbe yenne ay nyimbe kontonne para alaji Usainu numukunda dabo ako Gambia la kuo wala mu atela kuoti kabo kunun kola birali ya dandam pipeline alaji Usainu yelmatale aketa alala dafen kote neti me ya lonko aya fandi Gambia la ko abe kela Gambia jorawlet ningali be dinko sinna allafta la jonko lansan lola alaji Usainu lebe kela la semboti anim Picasso ningali pareta ale bloko landi alkal kanal la bungol lo atelebe kela le truweloti atelebe kela le nyokoti atelebe kela le jioti ning atara alkal kanal lopitano lo alaji Usainu lebe kela le kuranti atelebe kela le lampoti atelebe kela le laranti atelebe kela le boroti ningal kana karambolo lo alaji Usainu lebe kela le classoti atelebe kela le blackboardoti atelebe kela le library nindon alkal kana silole doku alaji Usainu be kela le trakitoti alaji Usainu be kela le sobuloti alaji Usainu be kela le manoti alaji Usainu be kela le betonti alaji Usainu be kela le cementoti abe silolu doku la le silolu men ya lonko abe kela ko banjunne sere kunda be nyamen sanji tannani sanji kemenyolu ate dadala ate tinyala ate kela nyin siloti ndanko doron silolu men ya lonko na bundun silolu sifalu ni tada doro ya faraci kedro ye kodo to be bulela jibokono alaji Usainu mo bele yalo niaje tubabu karanno dolu ka bori iman son ka sutiya alhaji Usainu dabola wallahi yalo ne ko manke nonsense manti Gambia news and politics. alama alayende ma kila hormoto badin Gambian kol bimman na me ba kama bari lafta pour ka ko kilin na fale doron mbadet la poisson ndingol lella Sidi Ndiaye benun Gambia la député bungole to anem Fabakary Tombong Jatta Fabakary nyon ding kurungo anyon ding halakiringo anyon dim bataro anyon mo furingo anyon mo tatinyarengo anyon mo kafiro wallahi billahi tallahi ama wulu Gambia kabrin koy na fokato ntele nga fo nte bamba mas sano yala bennem Fabakary te ma nyomi nin jara wala nan ka jenko ko dole bar ndenga Fabakary la ala file le bente bulu red file itela ke baya betem moment ila ko man jara fan Gambia news and politics. Gambia alman Fabakary lombar Fabakary mum mo kurumbala de Fabakary man betea imaje Allah taala ya busa anya malaiko le fonyo le fe anya ko do anya na nuna abalu anya na da men ka jobo ne buka lon juma fon ko jobo ne jumat be ko ci la dron abe ko ci la dron Gambia be problème kono Fabakary le ndunda kono kabring 1994 fo bi badi Gambian ko wallahi sanaw yaay kuno le ni wonde be Fabakary mbala faylo yele lale kabring A for Z
nga befo bari ñomi ngolo dukara le ñin disown albadari jata kunda ali bo Fabakar to ñin din sifa ma ñana wulu law korda senon kono Fabakar dinni mala ñanta fala ama ñana balula wallahi ngamel longato nali ya longata to dunna albadar ala baluwo be ama be ke fenkama hadarun haba'an masura ayake wala kam wallahi billahi tallahi mbuka kamala moka junube ndiw dolu bara le junube ndiw dolu ke kafare bari te ka junube balle bara e ka junube ndiw laka junube la sapika ayatul munafiquna salasa abe man kuto be Fabakar la fa banda o sabo be Fabakar ya be sotala abele billahi wallahi tallahi mbuka kamala nsana wala ayatul munafiquna salasa sidin jaya bele PhD wallahi billahi tallahi barabe yolna adama baro ate ñu poisonol la poison piles of container of poison drug container be bulu adama o man kanyema inata poison fana lawka adama mona netete sirala ñina dinete katu sino la dron sai kata fo ke fa faneng la hawla wala quwwata illa billah politiko jarte wala yaya na la jilanka e nana manen ikafula na fula wala be nyola bari ana fula mo muti nyawnya nana manen bari te mo takiring e kalo Gambia kono e ko ka Alhaji Ousainou Dumukunda Dabo la neng adam la hajjila Muhammad rasulullah kadimu rasul mbe finish lale trust me on this adama ndunda politiko sanjano la kono mbe bomul fayna yalla nanange la hidi ni koy bomul bembulu ni nga fay barale be wur kaw moy la gambiante bañun wolnte wol ape saw nawlu kono bañun kol ba fa la kagn la yuhu ñun deguñ ko ite mo tati ñaari ite ko ka Alhaji Ousainou le ma ha adama baro adama foy ñinata la bam fu mu nekete la bam nko ko president ya makamo bunya durna hormo nka wodi lale all the time always hana la NPP ngol fon yolon bar adama baro hal misir kono minyino jiko mon courrier teti wolante nene alkal lota ko alko alewe ba mama stinya andal ka men belante la ite fon adama man ko to mo wolti ite adama baro wallahi billahi tallahi nalien soso mbe video fintindila nte bamba mas Gambia News and Politics. anda man de te faw dam mala fan alkali wonte fenti alkali wubita jahannaba le naman tubi fenta bayla hanni jahannaba bunda soron malkuru kuruje ka de no bulala kacap nim malaiko le ala penke jakana to dum wati system alkal konte jakana koto jahilo ba fale malik kana bunda soro ñin donna fonko be kuti matele to nyanta tala wol fente abayla alkal konte no wonda ni adama diata no wonda adama kaneya nte nga belong nte bamba mas kumba bali to buka kumba kana nafulo bonne adama la ko dam mala kunna ka kisi president me ya lonko chamu de ker ko billahi wala ni nga miran ka fa Gambia ko te man to takita munal ete ko ka Alhaji Ousainou la kajafe bar ni nga baba moya ye jabi ko te ken ta to fola hani Alhaji Ousainou da ci wala fisate tete kon ka même fo du sano e dron ntela jalam to jio wala fisata du sano la kuran jio te billahi wallahi tallahi njiko jawyata nyawnyang ntela sumuna jio wala fisata du sano la kuran jio te billahi wallahi tallahi
ntele nga fo Gambia News and Politics. Dusano 2016 ala bunga ka janita la anyinin ka ya janita nyaadi le annum birin Dusano la bungo janita fat president former president Yaya Jammeh adama bi en kam fande baake nde melañi moy no iko alaji Ousainou Kajafi dame fo ka neng mam mo moy man nen diro fon moy fan yana nata audio kuntule ya kinyana fombalati fombalo kan tumburen tama ite farati president ya ye faratindi fo me ye barakandi ko ka wonende Gambia News and Politics. mankaman kunda men fo mo mankaman kunda ta aliya mo bukataje alaji Ousainou le ke fon beti fon be ite ko kawo nen Gambia kono fonin ta fata adama baro mote Ousainou Dabo nenna fonin ta fata même be ya nen mjututa men lambu ko mdata wala ko mjututa momo lante bu ko danko bari Dusano sirangol men yalon ko ay sambala bungo kono ay bonde Zenab Suma Jammeh la sirangol lamu wala be Dusano la bungo kono afa inte bamba masle afo fali amira taf malong taf Zenab la broda katara dameng nanata katara dameng o sirangol men bije Dusano tata wol bele korom momo birawol sirangol je dura a fon la bungo jani akata la bungo jani tale atata o sirangol ko woto atata paka la bungo kono adama baro ite koy tenu wollel kadeng alkal ka Ousainou Dabo le tinya atol ta tinyaren already National Pornographic Party ntala nga fo adamantene tete dianol i jikko buka sali jamawto imam forea imam beteale ntala nga fo akoleyata nyawo nyang alaji Ousainou e buñala abuke neng abuke Kajafi bari biriya start ka Kajafi ngoda malum baba fon kete jab ake jabi men malong I don't know ngoy ko ali fon plan nyin ke ba kama akande tar lori ne teng sin ngatar lori sim singo katar bamba nin ten keng ko jaran ko sin ko bamba nyamen sembo fele bamba nin king jaran kan tollem ali alla plan wo plan dada o makaro makra Allah wallahu khairum makirin o katar len dol ngo plano lon junan dol move 5 hours before to le foto plano and you know it alnim bamba masle be nyola ndango falien anno adam baro ni be tarla nyola le ni be tarla nyola fo janni lu be bola president yalla ni man gifop ndete gifop la Gambia News and Politics. ñaaje la kullo dol be mbulo kono mbuke fo wallahi koto yanen doko yalama bar ni ko be takile fala mbe tenkere na Gambia billahi wallahi tala mbe bomo fayla carte te fayla Gambia fodim malote NPP de alla kullol be ben tala bulo teto ko jante mol kat la fa la ñel bamba ba suka fay bamba bi 52 fay bari ngam mira nimmol la nun to te mol la ko leta ñaw ñam be politiko damal la mantara dina la bari te ta foy hame pour que alaji Ousainou tinya yeta foy hame pour que alaji ka kodo landi more than 2 million et astaghfirullah more than 20 million ka landi pour que alaji Ousainou tinya dama adama itente fenti ye korda landi ye moto landi anem $5 million adam ndol bote kala ma junal bar ni ma fu moy ta fala moy ngoy nako makaru makra Allah wallahu khairu makirin ala dolo nyanta ala batula nyanta sonna ala Zenab Suma Jammeh la broda biri ya Jammeh wo lojo wa katara damen ya Jammeh jebe fonis 2016-17 biri ya Jammeh boyta Dusano kala bungo la janita atare ñu sirangol bela nate sambara bunko
adama baro nga du sano lonne katambite la ndanga du lon wotumo ane musa jende kay ñoboron ke jimara kose mar ngalo wo watol la wotuman tabe karandirol la ndanga du la manke biti de du sano wotuma niya boy ñoboron la ñoboron bu ka ba alkatara ñoboron la wotuma akatara sare bojo lu moloto ka dalasu lu lolu kolek mol menu kana fonko la to dum lu moto al sara bojo ko ñininka warale jimaran kol ñininka sara bojo la lu moto taymo du sano ñol ka julolo city nim men nata lu moto don e ka tax jo 55 dalasi ntabe du sano lon na wato men walantina du tente mala du man du ma lon kon te ngalon ne ngalon ba kele ngalon ne katam ba fon la fan adama koy musa jendelo ne ñoborina fuloñi oduma ni du sano la kedu koy tende mama kande kedu ñame no bar bi man na jela kula bi jela kuten dala bimbe kam faare mbakel bir nge moy ka ba usenu neng wodla yendimi adama je e ko usenu man fen kata gambia je adama baro mune boyte kan ite men da man chabo soto iman kullo soto Gambia News and Politics. wala na nga ñin karo ke ko baba ning adama na man kullo fenna duko site hani la musolo ni kullo ta men ni me hakilo to ni sita dulato ni e ciu ko do mo dron fo kono buto fata dron e be wuru la le ba be satal ntaw nga ala tentule la ñin nafik ka fonte man taraje ñin ka fo me alon ko he no bar billahi wala talay dol bal kono wolu ketam bar musolti woyen ton ko mbaki bar muso dolu halakita hoj Gambia News and Politics. ngoy ko full list tole be bul adama baro full list kabo top kata bottom momo la sunkuto mu menti nga bele long one by one NPP bay 2 abe ntele nga fo albalo nako al nim bamba masle be ñol nali en kam fande futwol si tenkereng gambia andun ntenga evidence le soto evidence proof nga wala soto bare nana ma fo because woman te nafa fenna bare allafta deti la nyamen ko albe deti ri nyamen allafta sunkan na nyamen kalbe sunkan de nyamen ala tribang next time ite adama baro ya usenu dabo jabi foy bulala ya neng wallahi billahi tallahi na tara ite mu adama baro te mu fama mu dingol muti usenu dabo bulala kotenke kana bayde bula usenu dabo la kotake yajube dukara lin nañu audio alim mako ay futa adama barom usenu dabo bulala kotenke foya neng yajube bara wala be wur kam moy ndeni aje mbuka poroci danku ndenga lon adama hani ñing mawludi joni sito même fon keta sain ifama ibama ka futu meye mbe fama basankumba jagana bagadaji ala talibolu ate fo man bakalama ala talibolu ye NPP la flako lelta suto ye fa comme ni moli ya jelo NPP flako ala fta ko le domande e kata kordal kono sada danol mawlud nabi ni fo ni mol fo ni wakata tilibula ba fo la ba wallahi basankumba malo ba falala because basankumba ala hormona la bunya dunia bele ya lonko mo hormare wala mo bunya wala inana ma je sirin adama baro la metendula basankumba jakana bakadaji Gambia News and Politics. adama ko ne jimaralo nyame ngalo wala nyam
molu nyininka nana kana no jimara fatako oke ba san ko mamu ke ba ko faare mbalatu alama ala ya so sima ya nin jati kende ala alama mela nyato alama mela noma ito ke ba ko feyande nola ale fero be katala pour ka molu fay ñokan wala nan koy ko dusano hanna tata sare mansalile e ka kana dada damen ayo kana barkol be min aya be kunun nayin diamu ko ma balo naka nim bambale ka diam wala ndina wato do be ngan ko to bo ci kan kamuta kula baake because atele nyin alkal konte position o sama na UDP alkal nyanda tula jida kle ya fini si je bara jubet ko meme fo la nga bayla fa je hani sidi njaay même fo ka fam feren no man na jël la fa NPP ko na ka fam ko kas matale I know his girlfriends not one day girlfriends Musa Ba wote fola han ko te bi te nga kilo ko bula telefon soj den defend ite be kunu kanto la kunolu be la ñobe ño mbala fata si sere wala ne sele mo be yaay la kunto mbala fata si sere wala ne wallahi je president Adama Barrow ni ngam mire la ko la new ko ko yabaake albe ñim moy le misil mol be sire tulo balay ka fa don Allahu akbar Adama ko afole ka ke ka molu jo pour ye frewol ko ngol wulinde ka sa fe sa yara ñinga jalan wala bat because intana mo moy misil me akono womu kafir yalti mome yo befo woka kana bula alaji Usainu Gambia News and Politics. yo baraka fo mol ne pour mol safu ko he yara Adama ya kata Usainu Dabo ende Usainu Dabo e menkete do nyaaji Adama fon to lonta Usainu Dabo because ibe karam moto wato men na mo melon ibuka exam pass i manke bright student de mo safu ko mo se souté mol fon ka fo ko ngamoy ko nabe school kilina barante malo hani club sunkuto fo buka soto fo biri jita school no billahi ko don yen kam fan billahi wala mbe kaso tele nyaal kono hani president yanta jube la je hani diplomacy ta jube I will not be diplomatic with you at all Baba Usainu ko ka wonnen Gambia I will not be diplomatic with you Adama Barrow Usainu Dabo tenen nante ba balure ma fo ni proci men yalon ko wolu njututa wala le hanna da ci ngawlo fi sande di wala yanen ta fam nte danku la fam barité ini la gang of armed robbers ila gang of prostitutes
wolta Ousainou Darboe na Gambia ntela nga fo ngoy ka fo le fo toj kas silemba mo ne ka fo nyaadi toj kas ki nte de tasare kas ki nte bolo kala hani nga Ousainou Darboe nen kan mo yal da kono ko tenke Ousainou Darboe ite Ousainou la sado fon Ousainou la nini yo fon ite si kata wala kata ko to Gambia Ousainou nini yo fon ite nane mu ne kela balwo kono fo Gambia biri koy Adama Barrow inane mu ne kela balwo kono pour ka ke Gambia ye biri koy Adama Barrow janni be president ya fon sutla inane mu ne ke Gambia ye hani paracetamol ni mawle sanka samba lopitano to ka foy ko ali nyin kafal fama paracetamol kese killing waran kudin waran aspuro kese killing inana ma sanka samba Gambia la lopitano to ka foy ko ala al fam ma koy nyina inana ma ke do tay la balo ko ka fo keta president en kasilo do ko mo banko la nafulolti wonte la koditi la bututo nan mando ko e president ma monanti ne buke la salary di Gambia di wala ngamirete Adama Barrow le lota Gambia di wala ko e ko mbenna salary kuntulale pour nga dundi fonko vision 2020 kon ngamirete Adama le af itena naka lahi di le fonti mandi hani ning ala fonte ma lahi do ma fon ba je bukati mandi ngola na biringa Imam Touré ma akate kete ji salola ko ka fanne itandi Imam Touré bara ala o nyabala ala Imam Touré oba wo nyaay men je oba wala fa bara Allah taala le Adama sonno mo kono lo itani la molu be nyoka men yalon ko ka sal jomuta sumunala billahi wallahi tallahi e ka sal wulu kuloka wol be tala ka foko ita manta mo ma fo alaji Ousainou no ko ndada ando nga nyim foyen na diamolo kono nga nyim foyen ko yenin kafiro le be nyobo kafirol men yalan ko duniya feŋo jarte ka jalaŋo batu yala mo men kata Mali mbe wala de men kata Mali mbatel la you think I don't know mfawle nyaayaje ndakumbo baliyata nde ci tara mo la bun ko ni tara sire ni tara ka ni fay jonko la mbe je yo fi dal I saw it with my own eyes. Gambia news and politics. Wallahi, billahi, tallahi, mantara kanwala la marela. Mfon le nyaya je mfon. Ngaje sale la kulo men kan. Akamuntale ba kulo. Bari ngamo nyini ka konye ko hani mote kumotile na tili jiola. Tili bobe ifon yalon dame mu tili bote ye kumotile tili jiola har kam fula sale. Yo ke ben kulo ka manke wulote. Wala nan ko wulu kulo la. Bar kulo nyim man ko imma fo wulo lam fo fon ko lam de ke bale o fo nyanga mo le nyininka. Akonye ko mobu ka kumotile tili jiola ka sale. Amanke wulo kulote. Akonye ko jama wo mo jalawot. Mfawla nga jaay sumuna tasolo kono afawle sumuna tasolo kono cer ay jo so kan I saw it mfawla nyaaji wo bete la kafo kono wo halakiro bete kono abe bala abe postinda abe tinyala every day ite ko ka alaji Ousainou mo ko nada bo len kajafi ifa mune bu ne kununte may ma même fo nono muna kununde mamma me fo president ya fo munemu fo ite wuluta pour ka ke president ya ala la karfa fengolam atele ka mo karfala atele ka ta mo bul Gambia news and politics. Ite sanji lulu men beke president yala civil servant killing yowle samba maltu for corruption. Sanjululu be Adama Barrow civil servant killing aka wala somebody mine for corruption. And ya bail last week. Andum Adama Barrow yalo na mun corruption si falle be Gambia. Ate fango yo long.
momen kalo ka fo jambando nga men sabana nyanta banko be saflale bari ya be sunyale. Gambia news and politics. Mati karo tilmu wannen konontolem anyanta banna 2017. No, mati karo til tansabanin kele 2017. Fabakar nala gang o talata long suto itata parliament ya jame state 90 days till town kononto state of emergency men declare ya affirm ya approve. Fabakar ya fongole ya foko. Now it is legal that a state of public emergency exists in the Gambia for a period of 90 days. And our decision as parliamentarians was in line with section 99 subsection 2 of the 1997 constitution. Nyimmo halakiring. Nyi ratatoy son of Iblis. No malbali yakang. Wol kanaloy ka fote ko UDP le malla fila UDP me yete ke fen beti. Fabakar nen Sidin Jai. Itol be député bon to be yaya fa saka. Hani biri wato mena yaja mele ministal be ko yaja meji Fabakar nen Sidin Jai na nyolo wol be hani kabi wol be tenten kan ka yaya fa saka. Ngamere nyine yaja mele ndala kala patio karfam. Fabakar fanam birawo ja kumata ko ndamam fensoto yaja mele marlo kono bari ko nyin do man futa nyin don la bulonlo venketale ako mbato ngabi ya o feretal mbato ngakata nyin Sidin Jai tata ya kay ko mbadi wala ma kay ko nawulu tale ngalo na man futa andu ye men fo wala correct wala mtoñati e man futa because no one de Sidin Jai wo man nyanna kata mu melete Adama Barola hanni namu bakilim fakilene hanna tara bulile sunjobula Sidin Jai yata Sidin Jai man nyanna katalela ay manya menkela Gambia kono Gambia be kono ke tenkeren ka fero be Sidin Jai nyola kata ko lati ne ye bori fo Mamadou dinningo fate koma Adama Baro ya bade koma Adama itende fendi wallahi Mamadou la ghost every time abe karla fintile kana wala ne ke nya kuluba male kamera ko nin buwalo tatabakulo kan e wodingo Mamadou wala ghost be bulale no mal everywhere because ya betrayal pour ne Sidin Jai ke kilimote Sidin Jai la kuole atinna o fate koma. Gambia news and politics. Ite man Gambia da ma jam fade il faut dingo yeme wuli kono ya jam fala wala ntina molu ka kan lele ka fa ya bonde sadal nte ma mire ya bonde sadal nte mo mira because nte de kan la mola même man koy mom bu kala fa kawf bari fon la ka fo manika ko ha ngan dingo sacrifice ngam fon ko sa yalla man dia mo le no bari ma mire ya min ko ye dingo di jalan la mo mira ma mira because ite okay no la be pare Sadio Mbalo be State House like that hani bira keta second lady te inana ma samba ina ita nyola Europe tripola tubabu du what possible no la what ke no Sadio le wodi wulu what ke no la mbukala fika kumo fo baake because Sadio is my darling Sadio mbe compete la Sadio fo ngabu si la drom Sadio Mbalo fo ngaw table do ko Sadio man kete la musuti But Fatou Ba malo mbe o dila jumala because na tuba na karande wala moti yalla mo bu kay faw la karande futu bari ngamira dal mbe mo la jube la basse wo time mo la mendu be basse ngamira mbadi la Ibrahima Diatal la Fatou Ba mbate dila wala ni boyta wato me boyta pitim because ni boyta te wul no la waro sifa membe la kono futo be tinkile re instant ni aje kamera tabulo te ko te ka alaji Ousseyn ni nga baba mo ay jabi ko te ken ta to folan te la ngaf bar baba ay ndolo nte bu ka ko mande fa very rare nga ba Ousseyn ko man because yalo nte bu ka nyin doko ko len no baba ya lon nte be menna ni nga kuje nay kuje nda karola memma mbete aben ko mande la nte wo belief nte nga wala so andum baba kabiri 1997 ate alon te ba wala nyam because ngalo naka bisile ete Adama men fomo Adama tintele commando man fea because ngalon ne ko banko du nole be kan yewolon ne nda bu katara doko la mo ko totem like a nonsense non entity katara doko le balate wade ko meto non nte bu ko keno
amanke ngam fa wara de nte ka fille ko ni nga kuke men man bete na ke bale mu nyinti na alfalem na nyaton kolom aben kumande la la input right ayin korekindi so aman jarande nga taran nakki nda bala kara no aman jaran wala bar Fabakary Tombong Jatta ñolu o time Yaya Jammeh case filed Supreme Court pour Keita Adama Barrow refused from being sworn in the Gambia. As a result, Gambia din jama borta. Sidi Njai ñol lebe Yaya Jammeh balay be nakiri ala kang foto may ni Sidi Njai man dem bang. Adama ite mu nafi kolati. Foto may ite ni Sidi Njai man dem. Sidi Njai na balang Gambia kono ako ite kalindi la Gambia ako Yaya Jammeh dorong bari yara fan Sidi Njai buka Yaya fango jaka fengo laje. Gambia news and politics. Ndol nga nyim bata beke iman na sadalo imaje be bodo na Sidi Njai nom o bete ata bakel mom ku kende balti Sidi Njai ba mala duwal le jabita bayre nga mambo bata ku kalama amambo fen kalama ali yalla tabiro mum mo beke anata e ñun kalero la lo wakunda tele ka biya ka kala palato ko he ajila na Muhammad rasulullah ni Sidi Njai kende kono be falal adama man fen soto de bari nte mu molti mol ka fon sangarata nte man la fi jutuna nte mo man soto sawno banko te membe jutuna nte bokala fi jutuna. Gambia news and politics. Bari ite Adama Barrow he wallahi Gambian ko te carte o dilela no Gambia mo kendol fawol te hañilale Gambia molu men ya lon koy i barakata i pareta barakola i sontala killing men be filering modol barakata be filering ha wol ka soto wol dole si wala carte o soto bari momo nyabele ring Adama wote carte o dilela Adama niye nafiki sada foye itambitete Adama Barola imari la sada te jabira niye jamfantun sada foye itambitete Adama Barola imari la sada te jabira hanna jabira be dasalana niye bitre sada foye itambite Adama Barola hanya di momo lela sada abe dasalana bitende fenti imanke fenna fenti imam bete ite bete ala ye fero bele kata Adama ye si fatam fanso traile ye fan katande sarakulol la pour ye fasa tribalism ite dun ko mu mandin kolati e botawta ye fan katande fulol la pour ka foy ko ha mbama mo fulolati e ke inyonglo ni menu be kafori ka fo alfana eta la siyol kamana ya bele trayama wok Adama mote Gambia faranola ite fo mu Gambia example lolati ite mu mandin kolati bari bama mu fulolti sarakulol le kulu e sita surwal kon ite nyanta kala Gambia santol to bari tele keta Gambia posinoti ite keta Gambia lansetoti kan kuntung kan damal fayni nyokan ka mol kuma de ka fo ko ngom me plaso di le bara Ousseynou Dabole mansong he Adama ite manke tour ite mom bete ite nte fenti ini ala benyo ya den kan lafta billahi wallahi lafta le pour ngama be woto ni misilme am toñalti andul lata ko toñalamo malaiko li be ñini kala kaburo konole lonnal ko munkar ni nakir be ñini kala kaburo kono lafta le ngantulolo be Adama be te tamoli be te nganga kulol tela ñame ite ko kalo e kala ju Ousseynou le neng ma fo ye politiko ke ya kaja fi ya fo mbem fari taala le kuma si fal ya lon tanga wolle moy bari yara fa nen dirol fanam be fota jele Adam mu nekete la ita kita munela alaji Ousseynou Dabo nen Gambia fo ma lon ka e di wala wulu mento mo bama masti ima wolo ntete baba fa dankula fa momo ya nen mbe finish la Gambia news and politics. nsiata momote de no e ba Ousseynou nan kontero dankula nte buka foroci danko baraka bato la wayta santo fay naki sankulola
Usain Dabo ten nan tanyal foni ben fama singoto ni ben fa singoto man fen for nte jabil dabo kam fa jabi ndanga momo kem fatin te o jabila bari mala to mumun din si falati ite nta mala to mumun din si fati e kalo ka foko ntele nga nyim beke Usainu Dabo Usainu man fenkata Gambia ila o man ke toñati Adama Barrow e téléphone man fenkata Gambia yalon koy ne ko atol mu mente alka mol ke wolti mol man ke mente atol kal fawul ke wolti mol mu mente atol kal fanke wolti mol atol mu mente alka mol ke wolti Gambia News and Politics. feñ imake Gambia ite Adama Barrow ite birita jita karambuta ite mune sacrifice bankoye nothing zero finik nix imake Gambia hani man sakunda do ko men fomu man sakunda do ko sibul sabandi sinya killing yeta ticina wareta policial wareta watchman ya fawla imake inana man fonko jo Gambia je moli nyin katakol beke nganete Adama Barrow sikange tambindi ngo nyin Adama Barrow nyin muslim nyin sikeno nyin simbolotile barate siol belema nga tribalism ko men fo ngaw bondi Gambia ni nga Adama Barrow taw be kala nya simbolati yar faytem posinolti ye Usainu Dabo to yusi Gambia be yayi ala barako ye wala yusi na ite campagne be ya be ken tan memo ye la family to fofang na man ka Usainu Dabo le mom famati Usainu Dabo ya soronne isa soronno bari tal londo soronno la ite Adama Barrow le nyim be fo Gambia ite na hani Gambia kebal be loring ime da buto lifa ite kalo ka fo Usainu Dabo man ku kata Gambia o kuma kuntete da kono ko baba fa wonta kam fandi la ke jabe mu ne fa nimba balambe microphone bu silala nga fo ne ko nyimote nyin alfal nen na Gambia ante balure nga te amam possible man solman diwol fo de men yalan kon siwol kanta jujoto mawlo bar menu sen kanta jujoto na karambañol mbe wol nkotol kono momo nyin alfal nen mbe finish lal je my friend kore kayra je Adama Barrow ite ka hanyi kalo Gambia kono kalo ka fo Usainu Dabo man ku kata Usainu Dabo mu nekk Gambia hanna tara Usainu man fenke Gambia ayete batandi munela atele yete ke fenti de Adama billahi kamunda kila alon ne ko ite minal Gambia le walantina yo ayo ayatul munafiquna fo ite mala epitomleti ye Gambia be nafikiya ye Gambia be fay ñokan iba fula mo len lafte kala ñinati wala ntina modol be sir wol sisol be faale Usainu Dabo kam ko tol kam fa Usainu Dabo kam e manta ya ñininka haninta bamba masi ali wala fonte al ko ñako lafte kala ñinati Usainu Dabo le manson anun toñante manke toñati ila wulu sefo wala fonte de Gambia News and Politics. anu motande soso le NPP ngoy ne ko porcho le kande soso because nte ndanga Gambiano lonne Gambiano ina tele kakacha bi sama so nda fo ko ani ndamo foy wala na mol ka fo bon mas ka mo record le nte ka ke evidence le kama because nta tan lo mo monantine be ko mo fo le tene na lo ya fo ntama nyi fo what ni be mo fo le tele ya fo so ko tele ya fo hannin sawnu banko le be nakila nyol tele ya fo fa ma boy dala kon ni mistake ko ma fa mistake tale bari be bala no la munela for what reason ba fala ani nta mof nte kam nte tano mo wolte wala nte nan ka evidence o bonde ni ko nta ma fo ka fo na ila ko ba ko fel that's me barbadi wol ko nga fale nyame bi man na me kula nata drom pour kal tentu kal jeyi kaytan United Democratic Party dingol la e momo man nan na koratulu alina janso sika because nga fundraising na mala sikali adi na executive la nalma la fal nga problème soto atol yudi be ngol mbal tentu la mbal jey la albadi malamo bamba serigne mas kadim rasul salamullahi alaykum fabakar to mo nyata memurana ne mam pare kam maynen sidin jayñol aliye luwal menu be dundi Gambia ka yaaya jambe sembentu yandi yaaya jambe ni jaw ya man nade
atolle a jawyande ya jamen nin tajirenti ya manade atolle a tajirenti yande salka kata adama baro lan tulo kamo alla formol tal damal ba flako adama baro ha ya jamen buka sonyina ya jamen alla ftal adama baro fane gambia dingol faadati ay ta dum jahannaba ay billahi tala adama ta fenti caw dekër ni nga adama ñol sifal jalla ko kam bala fa baake billahi wallahi bari alama alay ndema kila hormoto alama mari alama alay ndema alama Allah taala ndema Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Albe ñaari wan furu bay hondre furu oto mbelande be jabi ka dawda adu me odi kele be dawda ade sege jamoy misala bunda yemi fo folo fo ole mu toñaati natra mista ye kumanda diamta o manke toñaati banko be kolare basse manu bodo $1,400 Mohamed MPP le bebe MPP le ga banko la kayro ma banko la bononi momo li lo raya lo la fa kita ke ya lo la fa ni man to jafe ka fanale fode kuma kun folo banko be nyamni ne ali mul fana ya la fa masakuna le ya la fa dije masakunda bulu masakuna ko be seta ni masakuna ko be seta ali la mo nyin non ni ka nyina kunun anda amrullahi wallahi be kila fisir wala Allah ya nasihale ando fisir wala ya tawnte yalo definitely Adam Barrow fisir wala ya mu tawnte yalati fisir wala ya mu tawnte yalati adama ite ka tawmo lale wallahi ya belong Gambia News and Politics. Gambia nga feya nyola le dorom bare wallahi ntolla banko adoyata nyawo nyang nga alpha bunya le long nga alpha bunya le no Gambia mosike nyawo nyay si londo soto foy ba londo ba be kunu londo ba jiyo fankaso be ya be kunu ni mantolla alpha la bunya meke fenti ibenna alpha la bunya la ka foy mu president ni mu dindem president ni ma alpha la bunya be doyalale ñu neen tol ni yaaya dundi ñola no alpha la be bunya la dia kuya wole Gambia be loro sinkri berole kam alpha bunya ni aje dunia be ndolu respect ye dunia be la hadama di ya nyanto bunda lo Gambia na famma jio na nyaton ko la famma jio anala alpha bunya le ya sabo president wala mu Gambia la ambassadeur foloti president itele nyanta kala Gambia la ambassadeur foloti itele nyanta Gambia wafi la banta la banko kan mol kete mon ko to jube bar nen caricature lal nen théâtre lal kete caricature ke théâtre ite amerete man tol fa katara sino la foke tek Ousseynou Dabo de man ko tam fa bar Ousseynou Dabo ten nan tabe balore hani amaw julo dun tela projo le ni wala ya nen na projo le be wol jabila bari de Adama Barrow Ousseynou Dabo nen dawda ntele be jabila wallahi billahi tallahi ngi respect le bringa diamo dati Adama nana man diamo kanten doto Gambia News and Politics. bari farati tale wala ya sabu non de Ousseynou Dabo nen nan tete Adama Barrow bari farati tale bara Adama Barrow ni be mon la ñotole ñu Ousseynou ne ngabe kele fele be bulo podi la billahi wallahi tallahi intela nga foy na fu la njante bulu kotenke Adama Barrow Ousseynou nente bulu koteke nem barankol me kumbo ko mo entaman ka maskunda do I don't care manta hani diplomatie nta jube la je Adama mbe tenkeren nale mbe serin nale ko ka jabo serin nyame Ousseynou Dabo tenen na Gambia ko ko la foy malla proci fo bara la ñen santulon ko ñu fonkol du sano ñol ciaka ñol alkal ñol wole Ousseynou Dabo neng lamin jaata ñol wole Ousseynou Dabo ñen tabe loring hani wote soto la nsiata menu te mawlo fo ndata wala kuta bari ni menu su banko fay ñoña kono no wole Ousseynou Dabo ne mbe bouton lo lale tul tapalelu atol su Ousseynou Dabo ne Gambia
Ousseynou Dabo men kata Gambia wala nalaka dinol jo pour bulala ya neng you see kanyim fulo all the time ko nyin dindi mesenol men ka pa Ousseynou nenteng jumala be koma yo yarete Adama Barrow ba be koma atolle ka mol kumandal ka fa alta Ousseynou neng he Allahu akbar Adama si tenkeren Gambia no billahi wallahi tallahi Adama kube keleti la wote kala mola hani men konton fo mu barota se asimabo asatara mol sa ko bari yaje ani nyen karning Adama Barrow mandeng ite Adama Barrow e Gambia be yayi iko mole ko Ousseynou Dabo ala londo ita soronno la iba tele soronna atele batata banko e atele selo tay ye Ousseynou na barako ye Gambia yayi won ite kalo e kana fo Gambia dingule Adama de fo mamalu wala famba e kalo ka Gambia dole Ousseynou mu ne kata jam ala o kata ko ye Gambia yayi wala fo gagneta ite Adama Barrow because ila campaign o be 2016 ne na me fo il faut la barako ina ma fo doto because ma fenteje ibe men fo lol hani kamo toilet mol kata kamo men to ma sin Gambia ite silo ko Ousseynou kajafi bar Adama ni be mon la nyoto bade ngamen ko assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bim man tara hapiren domande hande domande je nte koto kam fa neng nte ngatara baluring Adama Barrow nyimbe abe kele fele Gambia News and Politics.